هلا عيني، شلونكم؟ شخباركم؟ شكو ماكو؟ أنا فرح and this is episode 5 from Learn Iraqi podcast. Listen to this, please. Hello، شلونك؟ أنت عراقي؟ أنت مو عراقي، أنت أجنبي؟ أنت أجنبي بس تقدر تحكي عراقي زين، تحكي عراقي كلش زين. من وين تعلمت عراقي؟ I believe you should now be able to understand all the words here. How to say "you speak" if you are talking to a woman. تحجين، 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 تحجين. How to say "you can" to a woman. تقدرين، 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 تقدرين. How to say "you can speak Iraqi" when talking to a woman. انتي تقدرين تحجين عراقي، انتي تقدرين تحجين عراقي. Notice that in continuous verbs, while talking to a woman, you add the "n" at the end of the verb. Now, how to say "very"? كلش or كلش. How to say "everything"? كل شي or كل شي. كلش، كل شي. Can you notice the difference? "Very" is كلش, "everything" is كل شي. So, a woman comes to you while you're walking in the street. She asks about the directions, but you didn't understand her. She says, "Are you Iraqi?" أنت عراقي؟ أنت عراقي؟ You say, "I'm not Iraqi." أني مو عراقي. أني مو عراقي. She says, "You speak Iraqi very well." أنت تحكي عراقي كلش زين. أنت تحكي عراقي كلش زين. She said something you didn't understand. So you reply, "Excuse me?" العفو، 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 العفو. You speak fast. انتي تحجين سريع، انتي تحجين سريع. سريع، سريع. "Fast" means سريع. Say, "Excuse me, you speak fast." العفو، انتي تحجين سريع. العفو، انتي تحجين سريع. Say, "I speak little Iraqi." أنا أحكي شوية عراقي. أنا أحكي شوية عراقي. Now, how to say "I didn't understand"? أني ما فهمت. أني ما فهمت. فهمت، فهمت. "Understand" means أفهم. "Didn't understand" is ما فهمت، ما فهمت. How to say "I didn't understand you"? ما فهمتك، ما فهمتك. فهمتك، ما فهمتك، ما فهمتك. What if she was a woman? ما فهمتك، ما فهمتك. An old man in the street start talking to you, but you didn't understand him. Say, "I didn't understand." ما فهمت، ما فهمت. He asks if you understand Iraqi. تفتهم عراقي؟ تفتهم عراقي؟ Or he can say تفهم عراقي؟ تفهم عراقي؟ And both are correct. You say, "I don't understand Iraqi." ما أفهم عراقي. You say, "I understand little Iraqi." أفهم شوية عراقي. He says you speak very good Iraqi. أنت تحكي عراقي كلش زين. أنت تحكي عراقي كلش زين. You say, "Thank you." شكرا، شكرا. He says goodbye. سلام، سلام. You say goodbye. سلام. This is the end of our episode for today. I hope you enjoy it and see you tomorrow in the next episode. سلام.